Pungka hamno joto no han halam sopiro ani katal video o hingkai basawinai mukhanga korok sipe khe ang to tabo moi songno ro se phaijak hingke ba phungni mai ti chawiya koi nogo thangchinai hini tongkha miyago tolo thangmani kiphilia mane nogo thanglia ta kipilai inga oro no kajai toro kha manai tuni rinyan seler jakha hinsa hingke ba horsa thui thangsi di hingke ba doa ko thui thangsi wa nang hninai torok mani hingkai tini hingke thangnai bai songnor kisa habi thangnani tongo binapani o hingkai kaisa manui kelangnani bagoi basa kisa habi thangnai hingkai phungni mai rok chaya konoi nokhor nai oroni moi songni oroni tabuk ayongo buai jibrong mamui songoi tong hingke angkha basa winai kisa help khaira kabano noga korok phareya konoi hingkai bisna rok chabiri mani haini hai sukuruk jakha tam bagai hingke cherai thui tongo aboni bagai hingkai maichabai kheno thangchinai borokni para o ta kaisa khoroksa borok thuio miya hingke kaisa gotna wngkha tamo wngkha bo chwng phaipuro ani buphang bai phaipuro ta lama o nugui phaio sorogo kisari kichi khai tabinsani ri khamjak ta hingkai gana o hingke sorok kinaro hingke ongo check up khamjak hingke haibano mahairok uansukjak ya ta hingkai omse nogo hapaikya borokni oro hapaiya konile tam khana hingkai afro ongo saimia ta chwng hingke ulo se nogo phaiya konoi se ah jagani borok no hor khamu hinui khonao obse tui rok lukhulaiya koi se tui sari se tam hinai horma bwtharsi hunsa ta hingke motamuti ojon tui joto khamka po phikungni ongo rok ri rok joto kwchangma somoi ba chwng taise kisa boys bo wngkha hino hingke ba amsuk to boys nya hingkai kisa misa sori hamya rok ongo mane ongjak hinui khonao ta hingkai obose kwchangma somoi ba joto chumjak ta moja ako juta ri boksi joto haino pola haino chumjak ta 2-3 ta chabai rok kwchangjak mani hingkai aboni khambai khena ordek rok hingkai obose miya doctor talanglai kha hinui khonao hospital o hingkai tini phungole bisnan je bachaya ho a borok no thwikya hinui khonai thangka hingke tini a borok ke thwikya po hingkai emne ke thangnai ongo rogo hingke ongo tam chanai bongpara o borok thwijak ekdom mar thui tongkha hingke tini hingke 13 din tongo tei khoroksa thwiman 13 din ta hingkai obose tei 13 din dino se tei khoroksa thwijak ko bongpara o omsike thui tonglaiya hingkai angbo mairok chawya konoi thangnai tata de tata buko tam tup jangai tata mar suka takle khana kai tam nang khasa bin makhang kasa tata jadi khang sinai nopo tata kanan ini nah di kisah kari deh kadi ini boleh tuh kanan nih tasnya kanan nih mana zakir yang mau cegun bagaimana tuh sopanya bro kita masih nong bus kang sopanya aja orang datang nong yang simlang kotor ngitok ke Hindurong nita pa nong balama simlang kesar ti sing tong sibla sang ke guys da thimani jaga nok no phunugan do kisa anok ni borok bang tong binapani lamo habai kata bo hingkai bai songnoro kisa habai thangnai tam bagai hingke kaisa mani kelangnai nango abon bagai hanyo srapja basa habai mani kelangnai thangnai hini tau thangai tong waha pung kiri tam sa tuilom khasa nok bising ja hapting dong hale tipungui thangka sokai kha bai songnoro tabo khai bai satari sokai tongo phone kaimani je mama se call receive khainai o mama ni ringman chu tamo honi sim saine kok se saya phun nai tong khana ta bo
Ayang go buma satare sok tong sani hingke ayang an bufang boler jagi dong tabuk habis makalang sinai yang ti hap sinai beng thangko tan nengan phun disip khayasa ha neng tangan phun disip khaya uma phun kalai jamu ade tangan jan phun disip khaya tangan phun disip khaya nang Da nai chono. gan nai chongo ngen neng kisari sip khairi mi adan phun nanang get bus kang phajin saya da ha nanang get bus kang phajin sama neng tang phaya ha neng tang phaya get bus kang sari nan khatang jaka motong suri siding ke kisah ya yang apa mana no kentan na badi sabai Ma. ang bai ni papa ro rohno banano ma sikal ber thang lagde sam nikal bari thana ne Jenny. buje tam khai ne ngabo tam khai ne botabo amti khai ne pun hade mayo rung suka nang mar khai nya thanggang do Thaya. ha norok ano non kalbari nong logi titalang na bano ha sab thana nya ro No. Mama. tai No. asung no ai thangga ko na hari her thai chu phaje ka ha nya i ha tamo ler jagi dong bo ler jagai thani mama ni papa jol jang na sulo kha ni papa jol jang na se Thana no ba. ang mi thana ne nin papa non thani dan chaba thani hin sayalla sanon kalbari si thanglai nya ni hin chabla ha jol jaga no lo kha bro o ni mama bo ler jagai tong ha ni mama bo ler jagai tong kha Ya. ni gor get bis kango o ara get bis kango Tamo. oi phakya Thana no ba. ang mi thana ne nungni papa song phaji ta थांलाय सिनाय ताबुक न आं मामा खा काबै तरुखा हंके माबै संग बरजन थांलाय माने हंके ताबुक न सपाय बायो ऑफिस थांलाय मान दा दाति सुति नाय फैले के सामिया बरक नि तिनि बियां जनि कायलबारि थांजनाय दंफु आबन बागै बायनो कयेकटा माने कलाङै थां माने आं हंके माबै संग ताबुक न हाबाय बायो आनो रक थारैनाय मामा काबैसि तरुक जावखा मिन पापास फाइमान आरखिउ सकाय जाखा ani nogo sokai jakha nuko tabuke thangsi nai bo ha tama kanya tongsa gate choi ro hogra na gate khulok jakla hangkai gate choi ro na botaise thangpe nai hini no gate khulogoi ton ni mani wan hadi ko sini takhom biam khai tong kha yakong phologai sin gulab ekdom naithok bari dong khai ko iko bahai somoy hongke ekdom naithok sugu ko pura bazar phalma haingi tong mo hongke ping singi thangka tor khangke ping ngi thong chikono hongke iko ma haingi tong iko ob hai prongke kalbari ro thangna hingke thik ta iko duita u eng kaisa kobo kaisa ekdom naithok ngi tong obosim no bu baro ro hingke tai onyo jaga bukhrei nai tong mayo i kaeng rogo kamgo snuk je yang tong kha hingke yango sotor bongol ke ko bo haing tong kha mo pura kufur color haing ni kisa phutlu dulung nai amo ang ekdom barui nai nya musung suka Kekerang sing nai kekerang. Tirong kekerang nai. Kekerang. Mo tam ke hasala haingi tong kha sotor bongol. Nda. Ko bo. Saya. Mo hingke pura o mo nai thok ma sam mar ko ekdom. Genda ka genda. Ma nai thok suka bo. Mo songoro ni nogo phaya ko nei tabuka ang tirok tu ko ya koi pai kha thasing on tu ko bai kha ang srapsir jai bisinga habi tong kha angkai bokhorok sui tu kunan tongmani tini ekdom tam sasinai sari gangi thanga anga bikis kesang ma hayen thanga abon bagai
bokhorok suitu ko jakliya hingke tabuk hingkai ama bai thangra na ayango kheto bukhago ama angko mukhitung tui lunan thangjau khana bitha dara na thang bitha po angbo bithi dara na ni thangka haya kai tui dalu na ni thangka samia haipa na angbo thangra na bo bai logi hei ko ayang kheto bukhago ama pukhiri ni ayang busuk digi jomkhai sunai nong ni khe gana khai hei ko ama aro tui lui tongo yango nangko susong ni mai lama ni borok tisaya no horopa no iko ma haike no tisai phini kalang ota bolok tam tam rok rui nai haru log jai ko khana taisa phuranai na borok abagai tisaya hingkai habai geran na bini mukhi tong rok tabukle bithi roga korok rimani ba bom hai rok bo ngbai kha nai le geran na oro tira nai thangka agini simi mukhi tong toria mama ngai tong mani bino bo bulai rok kormo sawi tongo hai ne bithi rok paya ko ne bithi ri mani tak ba hai ngka sido chakumura tak glass to ta sama kai phi kai ko bo tak glass to kai mani no gangala hingke tom tuing tongkha iko borok tak glass to kai bi mani a jai khata gangala ko ba hai sing dong siu ko kor ba jai kha kaisa mang sa sai kor kai ni a jai tikha hingkai bini miski rok na hari oro jaga o sebo kheto guri ui nai miski thumui o jaga o rungui tonai ru iko gangla oro chakumura kaisa hamka hingkai o gangla obo simi no kisa bosok kolok haike nugu oro simi no kaham ke hamu o thapla rok jak lage moila hain tongata bosok na kahai pen bo thairiya ko hingkai iko obo rok haino achaijak yango ba achaijak hingkai iko o jaga o obo kormo tongmai mani buike bwthai thainai chai tongbai kha sobai de hinlubia omose bun ro hingke omo haimang jeng tongsiu hingke botam khlai kya ungo guri uinai iko yang rogop tong guri ui bithiri bai man bagai takte kisa kormon jaga o kwkhrang ngi hebe phi kata ngi kisa hamma haing ti khata iko borok belai onyo kalar ngai phai pika bithiri jang rejak ko yang kha saya iko yang go bahanyo to store playa bino borok ngai mosokai mani rok hingke bo ko moso bahan toriam haimang ngi tongbai yang go rego mosokai hingke ko borok takte se rotomui ngui hebi kya bosok nawi nai tabu khai yang tui kinar tui khai nai thangra na kai go haya hasala ma hoste ki himin thang tong ang tabuk na hadi sin pukhiri ekdom tui borani thangbai kya tui ran mani yang kinar sijagai tongo athuk bang mani sor jaga wa athuk ekdom pura athuk kabang ma mukhi tong tui lunani nei nai tui khok jaga hingke athuk kabang ma phayu baltingo tui be baksa gobor kisa tabuk bithi rejak ba bosok rok nai tongbai kya ngo tabuk ti kisa mo obong tikha iko boni color rok sijak tikha ngo obo kisa ka hamke nukha do hingke tai phunuga nong no aingte kaisa digi bo hamka bo jakumura ko oro bo sobai oro chakumura nahari ekdom sidara re kalang thangka ngo roine thapla roine ko oro bo chakumura toria yang ko sobai oro chakumura he sidara man hingke guys tabuk phunuk sinai iko obo simi no hamjak siwang obo simi no tamni hamjak hingke obo simi na kahama khai mane tori ko tabuk bosok nana ni nai tongo ta obo simi sa hamu hingke bo obo ni simi na hamjak khatang bo omsubin mukhi ni gamane bulai kun moti komse pan toria ko hingga obo kare sei ko yang kotorma no nugui tong hingke obo simi no hamanu hai ka ibe no mo kachman kaham karisi obo simi no kaham mane mukhi tong ro kai phanong tho mo je kuno mane khumro pan jespan kai kha hingke ingo ya ba mane torei logoi phunu ka hingke te kisa bukhar bo onyo juda ngai thango hingke toria hinggai mo mane bukharam na ya ta kai rok aram na ya ta se kanyamun ni bukharok ngyang thango ama haike tor khangke se mukhi tong rok bo kai ne te kisa bukharok santi manani khumrok phano ta baria hingkai kanyamun su nyangai thang oro dupasa ekdom jabra pro kahmangi tongkhai gum kelei musuk sana ni hingke ada ekdom hamjak sune kaing rogo hingke theibai kya tangai jani hingke yango hingke
가망이 동가 anh 수석 동이 자고 가마 이거 này là ở 이거 삼초다 그방마 동고 이거 박사 걸리자가 그러니까 이거 박사 다콘 녹자가 하면 뭐 발사가 그래 가다 어르 심이시도 봐서 한게 봐 이거 그방마 동어로 이거를 속에 자고 가안 부마 bin mà khi từng đi bác cái bom sức cái hard work hay kìa, vừa thấy bà giác tổng man bin mà khi từng nó bỏ tam dân đi rồi này tam dân sẵn ơi, hai nhau bán chỉ đi được bây giờ tay sao, không có mà khi từng master đâu, nhưng nó bỏ tay sẽ bỏ sọc na khập là tao tay sao gì nó này, ô đó, rồi nó bác cái dòng, cái Philip hay lấy cái sừng, tùy rồi cái lại, ekdom kolom mấy thằng cả, tùy rồi được khai cái sang cái 아마kai ekhaginai bitino tamtam kayo hangkai angkai ti khogi luman pukirin ti khogi lumani hangkai khap khasi khado an kisa belai diharo khiliki tongba kyana ar jagon kisa phak jaga tong kaba aro no ayo khasi ginai mani ekdom kolom thaka kut khogi mana kha koloman bagai hi ama phai tong ai ngo aro basai nai tong tamjani sarikni samung tangnani somoying thangka hangke ba hombagai phai kya hangkai nam sanai komo hangko gas ketal ni o abo bumung sana rengli ya ang obo gas kisa ketal ni o hor thangmalai ni pipe sorni obo sana rengli guys narok buji sidi ang sana rengya phano hangkai abo ronglo kisa talangai thepainya nango o krokse kaka boke mandai dugan no ta nongno thangni blog rogo te saja kana ang haben pogi thanga pe ketal ke sairu wan o kaka hangke sinpara ganani no boke mandai dugan ro ta hangkai bono phun khaya kunine bini dugani manai tu buinai nogoti phaidi ne muito khai phun khai ramani hangkai bo sawo nongni gas tui phaidi ang thepai ro horana hne abon bagai gas talangi nai binor thana nang dong khata gabona amase thano nagira na mano logi da mano phun to khai no thangnai hangke sarik ni samung pai be gera sidong hon khata nokni hangkai ama bai gas bangkhari ma thanglai ngai aro kaka songni aro hangkan nagira na bon thangjang no ko ani bara otalangna ni gas man yangi tongha mane ani agini kesam tong mani do hangkai obose kisa keta mukrak ngi thangka bo choli yangi thangka angka ba ketal talang sidi hingge ba ketal talang nai man joton je sanam na nang joto ketal mane joton ketal senang sina hingge ba obos sanam re talangan bagai ni dabu gas ko sola talangna nangi tongha ta bikaro gulab ekdom gulab ni ka color ekdom kahmangi tonglai ke pura halka gulapi dah hina yo bono ekdom pura motomani o gulab ni simino bahai motom jago ang o sinoro ni kesa kala ni gulab tong mani oborok hingam suk bahai sing yo bo hayung mahai obo ke markha motom jago ba agi ma to song kai kelang bai man somoi ni ta roko ma motomani ekdom pura motom ngi tong sugo hingke tabu khan tong khobo agi hingga oponi asol bufang kotor ma i kaing dokol tong mani sing ke tak tu joto no selai be kya tan ba kya katal bufang tan kai bi phika hingga ba obo kaisa ro tong ko obo seng kai narak na hinwan sugui tong mani komori ya sini ma to songi siti dah nai borong ni muko mo narak na ni bagai or kaisa han sewi kai narak siwa na hin tong ta borong ni somoyo sabo kai kya bo to saimi ya haiben no ma to song tong phuro ni somoni simi nukman ni ta bono mato bato song kai nyaragan hewan su tong marki motom jagwangi kon hari tola rogo khum sar jaja khaike ekdom kalai tong bai koloma marung suka megi songai jagara na tabu hingke ko musi pumuni si paikha rogo se janai seri chalia tam bagai hingke mayo khuisuka tam jan diponi mai jaja gebla aban bagai kisa chasiwana nini songai namani ko kutung jaimia nini tonai rekha Dian kum aku ya ani bat ekdom kum aku jak moilaro kesejak oh bati seng ekdom cerai furu ni bati nukman ya apa aku tongku homdedono riale yang ke guri saja yang mai box sajak Thajing sarigona ngna samani gas sanaminai thangnai hinina ingai phun khaimani tini engli ya hani sao o kakata senamnai hingkai sukurban dino phaidi ni sao hingke sukurban dino se thanglai sinai hintong guys current kari sinyango obo gosi charge light chi chungi tong tabuk current kari hingkai tini datino mairok chaya kunai
Thusinai bokorok samo marangi tongo ekdom tamjani tini. So tabo hingke mai chai pe kya mai chaya koi rumo hapai kya khakse phatiman marung shuka guys pura ekdom phatimani bukur se blap blap kagi tongsu ngai kisa libam phulina khakse phatimani ngai maruk chaya koi hapai ke rumo bokorok tamsukjani saka ani saisi malia aro tini khasikmani aro puki o thangai tini khasika kisa ngai sarigo kisa ngo nokla pharka omsuk basi bokorok samani hang dung dung tongkha hangke tini datin thujinai ang ngai tini ni op video oro pairi sinai hingke katal video to be hai norok bai khana malai le phisinai horka hamnok jotono.